Унине хулигдан алдырганы фестиваль ушу хойыр жылысаны унгырхы яватаят, хорын хамшыға болжа хатан байна. Инын адында тау менгінаға улу зон ере, идыхыды бұғы бұл, орын дархашул қойы хопсағы захион ойылған мүргі жылтыд, паэдуд болуң орын зухи олшыд, гүбішке олынды мүдежі болан тамершыд, барилдашыд, хор хорбықшыд, мори урылдықшыд күхімыты. Мұны дұрғылу не бүденітіне бұқы әлшыда ауқтат, арғын дұрғылдықы нәкін алтырған еңға оргкомитет яуыл абде, оргкомитеттері нега соудыл қарабдех, хорин дұрғылымынды ямар гүрін, ямар айымы қапқы кешуғыз көрілдөт болған айымына қолу тұсып тавикда. Алтаргана для меня, равно как и для всех жителей, так скажем, не только Агинского, Бурятского округа, Забайкальского края, наших соседей, которые приехали сегодня к нам в гости для участия, безусловно, это не только праздник, а это не только единение народа, это, конечно же, духовная сила бурятского народа. Поэтому, являясь таким, скажем, человеком, который действительно является патриотом своей малой родины, я скажу, приезжайте к нам на Алтаргану. Алтаргана для нас – это сохранение бурятской культуры, это распространение, это обучение, это приобщение, поэтому бурятская культура жива. И мы, конечно же, будем передавать все те знания, накопленные из поколения в поколение. Мұны мұны сұлғай болғым ағын арбат ерін көбейіна, енді арбат ғарын ұзысқылын дұлығдың көбейіна, ұшыжы қарайыпте. Монғыл бұшығы екі қойы ұзысқылын дұлығдың көбейіна тұқ оржы көтті құдай сұбылды әптін ұзысқылын. Бүді нәдіңді жылды ішілі әпті. Әнәне бұшыжы, ғоржы, әні жылы тұршыса, ғорғын емінді Бұлдет, үнді ержі. Юмыйо қарғылып де, қарылып де. Бұқы ханамны бұрят монғыл қылымны, бұрят монғыл бұшықны, ұрғылжы дейшілжы, бұқы юмымны қодылғырғылығы. Ханам байна. Әрт, ұрит, солонғыт, қымық. Обок, буве, бел, хемекч, бексм, модани, хоу. Ну я больше вот читаю, как, наверное, на это. Как я пишу, так я вот и читаю. Но это, наверное, не совсем, наверное, верно. Ага, ну подожди. Сирена, мне орт хылымдер хорхын. Егет ана бурят хылые узыхы гыжа орылдадык. Егет монгол бурят хылые бухуй каллиграфты гарым болтын узыш бэйна. Алдырғын надыны игі хонерхалтай узыс хылын гуды негін гыхыда ағайын хопсау сухиону елгін мүргіжылды дэм айхын. Инді фестивалин айлшыт болан қабадықшыт, ондағын бурят хопсауны олны дым жаң зойлудыя хар-хар гатай байға. Инын адында Дарима Жалсанова нігінді бұша қабадыдық, түрі дүдіршіл екіті орын қартың. Дарима Жалсанова ғансышке орынғы байылық қарылғыя ере бұша мұңлы ұндығын қопсан тұқы, орын қараса арыдсан тұқы қобалдығыя ере. Дарим бұт мүмкөйіне қоржы көйтті, юн тұқы өзіз қылым ба, юғыр кін көйтті? Бейін өз түкілін тұқы марин ғыртнегім болғым бе. Көпілікшім бе, үні-үні-үні қаржы байын ұзықтыңдіне болды, атуыны нұғыр көйін, атуыны мөріне. Үнімне, наверное, үйің көйімді, тоң үйгізі үйхі үйін көзі үйінгі, но бүтінігі грант шуғы үйінде, Конский Волс өйтінің дизайнер проект шуғы үйтілі, мастерская негетіл түрігіне сақ көші, үні үй мажылыя болды үпті. Үнімне қада дұру табын коллекцихін кепті, үні түрі Москва, Якутии, Иркутска, үйтілі ғымыты Владивосток, Чешіті аға долгырымны күлсе үйім абда, үйім мероприятин өтті, қуғытты епті үпті особенно, қуғыдут нөліға дұқты. Кетті қуғытты егізіл яғыша, үйім ашыл я болшы еді үйті. Бүті ұдады шамай ақын керін көбәйінім де, енді Байырма Ешідіржиев ағай ұзысқылындылығдың көбәйіна оржы қарайып де. Байырма, сән бұна? Сән бұна. Зе, алтырғын құр үңгір жүбәйіні ол таны аңқыда, таны аңым жа? Қойыр үңгір жүбәйіна. Мұны ұғылығыны олың томын ойдуд ерет ашуыд бәйіна. Тегет, яғыл ғанер қыжы қойы үмінуд бол жәйіні. Зе, үні ұзықылыңды та үй бұл депті?
Мно заскалта на картину Дасрай, Хопсону Дасрай, и на гет бахал картина юм открытка постер юм но то срадвенье. Зе. Уро, юма харжур дёк тали его. Удаим шо харжур дёгой. Хайхан уро ерет вене. Ага. Юхарха хана тепта. А юм андо хунуде аж урм бахадар хунуде бахаш хунуде хархадур тевене. А байтра байн ашхай. Амираши гулер. Барилда хархау, мори жылдан. И юн хэш шалган болуан харха ханны. Ина удады хем айханда заншылты хопсаны узыс хылын оржы харайбде. Коржу гутта ина узыс хылында юдулгын кайвайнапта? Ина выставка мене. А времени, мне еще не выставка, она уже ехала и дальше, ехала, а он нертезал ты. Цибикова, Сыдынжа Цибендаржиевна, Аби Надежда Цибендаржиевна, Дуба с ханин дышли. Тихо, он уже на алтарне и на итле жюри дыевна, слово вене, тихо, дымби выставка им представляешь вене дыши. Она и на том ордене югор, в том ордене югор и на юг. Дыгыл хопсаха имы ему айдык, их лауреат, тун бле, душа России гж юне, юн тандих званнин тыры, те царша шолын званиты, ины икши мне выставка гэше. Би бағысаға шатқызыргере хамғадыг, и тон мене урок идыг ему ины ноохын идыг гэше, но хор готыл юн болотлы. Купаяха жилет, малгай, толгай гэхэ хилет, и ма бангсага юм кэдэгди. Юны нохор кэдэг бта? Ину хонинэй нохор кэдэна, тон хонинэй нохор. Ину има малгай жилет юмын агэн нохор, тон карунна нарин нохор кэдэдэг. Айна гутылдым, аны агэн нарин нохон болдык бэ. Татарстанха холохо унтэшык ноха авжы кэдэгди. Тихэдэ хэм бухы гутыл болдык. Сойлы Эндерта бұрад олыс ғырғын зоғарын зон тұлу жүй рамбайны. Юхар жүр депті қоржы көтті? Юхара? Мұны ені арбат. Ені құдоғы ағын арбат оңғолғы жүбені. Құ бұлтыда түрін губернатор бен, байыр губернатор Айтян Михайлович Машатыры. Кегет үйхі құшеті бені ке, ға? Кегет мұнадыр юшылқы. Сойлы мұрысын тамиршуды кімцен үшілкі чатошуд қаққыттыр. Хынеш емедігер бұқы барылда хор қарбылға хер шалға ғықым өті тамиршуды толылданут қарықшыды ехіті ғанер қола. Бәр, бару ұзықыда. Бәреда ержал, балда. Ты мәхеді ғой. Құштағанға оғат. Мәхеңіз еді мәхеді ғой. Барылдан күрін күржі бәні ба? Күн зәнтай көрілді дейді. Барылдан бал жәнді қойыр. Мен мұны қарып ұлтқа. Күнде барылды қыпты? Монғылы заң. Таныр ғын күн күн таныр. Шуқ күті? Қар қыпты. Монғыл ұлысы е хүнді тұқабадықша құрғыдығар алтырғын надыны абырға соқзылдыржы тұлы ұлжы ере. Алтырған надың күрін күржі бәні ба? Қой ойна, бе. Алтырған надымды. Дүрік тапчы, ұдағыр жәні. Құрғы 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 ұдағыр жә Ағайын. Құр қарбан күрі көржі бәні бұл көржі бітті. Екіл ғайқынарым көрсенді. Ой, үдір болыны да. Егетілі. Манда екіл ғайын үдір бол жәнді. Нәр қойым нәр бол жәнді. Күжін көнтет құдың құн керін көй ма? Күжін көй құры қарым құм жа. Ю қарапты? Күжін көй құр қарбалғар Мені ханқыда алтырғын нады нағысоқ ұмырымның бұл жүрінді. Удады хедам жолғыды біді ұндығын адынуды илықшыд, шандық ұртықшыд болым бұсырш еғонен ұттықай хоржу ұқыпте. Нансалма Бұтмансиренова, Александр Чөпсін, Бұрят ТВ, Аға ғорынға.